Inte dinneki sabad nam duleletri tako, eningen madminin adenin hagne Yohana ekismuli solla padla. Kitabeno kurku ortu gusani kajen kudumale, dinon kurk dok pahara en inon kurkin Indra engki ujeno gosani pasinar joker ujen ujin akko ba mala ainle uglecha. Engki ujeno age badar ekin ba mala aile tangki parani gunni menjeria. Gosani eningen duleletrin. Duleletrin aile nin agni anken torokolke audia. Patrascho a kitaben kurku maleki paraniho kudnaria. Indrik icho bujarin ai uglar pahara adet urden apokin ante ugjon kabular ninduren kakken ania. Ante ado badbalo guned tangino behidako aile tangen takchke area. Gosaniki chengjen uglarin tani ado gosani laiken enon kudoti menja anon kudoti poleken anke dukuaria. Ante gote endon ugjo saban ahin badietria. A gosani duleletroti ante adileke ujoti pasinaria. Kepon Isu Masih tangleke ujen gote chioti oriaria. A chelan tundke ninengen duleletrneyan aile menjeria. Ante adet nam gosani duleletrke doke enon otte aile bujaroti pariet. Duleli nanned orten gosani lagi indre gote chioti orietri. Ante a duleli maleri bahanoho etreni. Ugjo duleli nanneri nappoketroti ugleyit ante a kamyoti mala. Je karchetroti hi pasinarenit. Lega nam dulelit nindup masi au ujen ujet. Gosani meche beheterpa ningki dulelin ningki pogoletren mala. Je adi lekke iknani uje ujne adet agoti ad pasinarin.